Nyob zoo rau ib tsoom txhua leej txhua tus sawv daws uas hnub no nej tseem tau tuaj nrog peb nyob saum peb lub kênh YouTube uas peb lub channel ntawm no thiab. Hnub no kuv yuav rov qab los tham ib zaj dab neeg rau nej sawv daws tau noog uas yav tag los kuv twb tham rau nej sawv daws noog ntawd, es kuv tham tsis tau tiav ntawd, hnub no kuv yuav rov qab los tham kom txuas ntxiv zaj dab neeg no mus rau nej sawv daws tau mloog. Nej npaj siab nrog kuv mloog zaj dab neeg no kom tau mus rau tom ntej es nyob es sawv daws nej npaj siab nrog kuv mloog tau mus tam sim no na. Rau yav tag los lub sij hawm ntawd kuv tham txog ntawm uas Ntsaum Nas thiab lawv rov qab, lawv tau coj Ntsaum Nas los rau saum yaj ceeb no, es Ntsaum Nas thiaj li los saum yaj ceeb no, es Ntsaum Nas lawv tau kho Ntsaum Nas tus mob, kho tau ntev heev kawg nkaus li Ntsaum Nas thiaj li zoo lawm. Ces lawv thiaj li rov qab zaum thib ob uas mus pab Maiv Paj Dawb uas yog txiv xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd uas Maiv Paj Dawb ntawd. Ces lawv thiaj li peb leeg ob tug tub mij zeej saum qaum ntuj thiab Ntsaum Nas lawv thiaj peb leeg mus hauv Muaj Txiv Qhua teb chaws mus tau nrog lawv sib ntaus sib tua hauv ntev heev kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd Muaj Txiv Qhua los nws muaj ob tug tub txib uas heev kawg nkaus li thiab uas lawv nyob ua ke thiab ces ob tug tub mej zeej uas Liv Nyug tus tub mej zeej thiab Huab Tais Qaum Ntuj tus tub mej zeej ntawd nkawd thiaj li tau mus nrog ob tug ntawd sib ntaus sib tua. Nraug Nas ces nws nrog Muaj Txiv Qhuav sib ntaus sib tua tau ntev heev kawg nkaus li, ntaus ntev kawg tsis muaj leej twg yeej muaj tus swb. Ces Nraug Nas thiab uas Muaj Txiv Qhuav nkawd tau sib ntaus sib ntaus mus txua tom ib lub tiaj. Lub sij hawm ntawd ob tug tub mej zeej nrog Muaj Txiv Qhuav ob tug tub txib ntawd sib ntaus sib tua heev kawg nkaus li. Huab Tais Qaum Ntuj tus tub mej zeej ntawd thiaj li nrog ib tug ntaus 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 mus txog tom ib lub pob tsuas ces muab nws tau ntaus tuag tod, ntaus poob pob tsuas tuag lawm. Ho Liv Nyug tus tub mej zeej ces thiaj tau nrog ib tug ntaus ntaus mus txog rau tim tom ib lub hav zoov, nws thiaj li muab tau ntaus tuag tod lawm thiab. Lub sij hawm ntawd nkawd ob tug tub mej zeej ntawd puav leej yeej Muaj Txiv Qhuav cov tub txib tib si lawm, tsuas tshuav Muaj Txiv Qhuav ib leeg lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Nraug Nas thiab Muaj Txiv Qhuav nkawd sib ntaus mus txog tua tom ib lub tiaj, ces nkawd ua cuj ci loj kawg nkaus li, sib ntaus sib tua heev kawg nkaus li, tsis muaj leej twg yeej tus swb. Ces Nraug Nas nws thiaj li ua ib tsab ntaj ntawm tes, ho Muaj Txiv Qhuav thiaj ua ib tsab huv, lawv nkawd sib ntaus sib tua. Ces lub sij hawm ntawd Nraug Nas thiaj li ua tsab ntaj ntawd ya mus nkaug Muaj Txiv Qhuav lub plab tshaj plaws sab tod lawm. Lub sij hawm ntawd Muaj Txiv Qhuav nws thiaj li tau tuag kiag lawm, ces lawv thiaj li tau yeej, lawv thiaj tau daws Maiv Paj Dawb los saum ntiaj teb no. Lub sij hawm ntawd Maiv Paj Dawb nws tau chim heev kawg nkaus li, rau qhov hais tias Nraug Nas twb tsis yuav Maiv Paj Dawb, Nraug Nas twb yuav tau ntxov qaum ntuj lawm. Lub sij hawm ntawd Maiv Paj Dawb nws chim kawg nkaus, nws yuav dhia pas dej tuag, nws tseem hu Nraug Nas tuaj rau tom ib lub pas dej uas loj kawg nkaus li. Nkawd tau sib ntsib tod thiab Paj Dawb tau quaj rau Nraug Nas kawg hais tias, koj tsis yuav kuv es koj pab kuv los ua tus dab tsi thiab? Lub sij hawm ntawd Nraug Nas thiaj li thov txim Maiv Paj Dawb, ces nkawd thiaj li tso tseg li ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd cuag txawm tuaj muab Ntxawm nyiag coj mus lawm thiab, ua rau Nraug Nas txhawj kawg nkaus li. Nraug Nas thiaj li hu pa taws los pa taws tsis pom, hu xeeb teb xeeb chaw, xeeb teb xeeb chaw thiaj li hais tias cuag muab Nkauj Ntxawm coj mus zais rau tim ib lub qhov tsua uas cuag ua cuj ci loj kawg nkaus thaiv Ntxawm li. Lub sij hawm ntawd Nraug Nas thiaj li mus txog tim lub qhov tsua ntawd. Nraug Nas nws ua tsis tau li cas li, ua cuj ci npaum cas los ua tsis tau. Lub sij hawm ntawd cuag mus tau mus nrhiav noj lawm, cuag thiaj li mus ntsib pa taws, pa taws thiaj muab cuag caum ntaus caum tua. Ces cuag thiaj li los txog, ces cuag thiaj mus nrog Nraug Nas sib ntaus sib tua ntev heev kawg nkaus li, ua rau cuag sab kawg, cuag thiaj tau tuag lawm thiab Nraug Nas nws thiaj li pab tau ntxhais Nkauj Ntxawm los. Ces lawv nkawd thiaj tau ua lub neej sib hlub mus tag ib txhis uas ib txwm yog dab neeg ntawm no. Sawv daws, zaj dab neeg ntawm no nws tsuas los xaus li no lawm xwb. Lwm zaus muaj sij hawm dua peb mam li los piav dua nawb, nyob zoo sawv daws.